nkhani zikumachitika chonchi ife timufati zimva ma results kuti chinachitika nchani nanga zinatani nanga wapolisiyo anapezeka. You see something like that. Komano that's why I don't know the justice mdziko mwathu muno mulibe. Nanga izizi zinathera pati zili pati atopsezedwa kunena kuti akaulula phedwa. Mwana wina wa zaka 17 ku Bangwe waulula muzilipati kunena kuti wapolisi wina amene amagwira ntchito pa polisi ya Limbi anamugwiririra kawiri konse usiku wa pa 12 Disemba pamene mwanayu ndi anzake na awiri ananyamuka ku Bangwe ndipo ankapita ku mapemphero kwa Vumbwe. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Tikhale modzi. Zilipati itendera mwanayu zinatenga nthawi yayitali kuti mwanayo ayende kuchokera ku chipinda kumene anali kuti azafikepo chazilendo kamba kunena kuti ali mululu waukulu ndi mabala amene anamuvulaza wa polisiyu. Ndipo mwanayu atafika pamene Zilipati inakhala zinatenga nthawi yayitali kuti programu iyambe kamba kunena kuti amangolira. Kenaka izi ndizo mwanauza Zilipati. Dzina langa ndimakhala ku Bangwe. Nkhani yake imene ndabwesa nofanizise mtundu wa Malawi kuti ndinagwiridwa ndi apolisi wa pa Limbi. Chimene chidachitika nali pa 12 December Saturday. Nanyamuka ku nyumba mapasti 7 madzulo tinkapita ku church kunali night of praise. Ndinanyamuka napita ka church pa Sanjala SDA pene mati ndikakumana ndi azinzanga napeza anzanga anyamuka apita. Zitatero napeza zoti nawulumikizana ndi nzanga wina amene zinake tatengana takwera mini basi pa weaving tinakatsika pa Makoha Mlimbi. Titatsika kwina kuti dalumikizananso ndi nzathu wina kuti tinyamukire limodzi. Tinayenda tinakakumana naye pa Jambo Fisheries mpaka pamabwera galimoto ya polisi mmene mumo mapasti 8 koma wang'ono inatitenga tonse. Kenako titafika Mulimbi pa stage pa Ilovo anayimisa galimoto ndikutifunsa kuti ndalama zingati. Ine nalibe nawo zoti ndilibe, anzanga anayini ndalama anapeza kuti wamkaziyo anapereka ndalama imene anali nayo anamuzoti azipita. Mnyamatayo so anapereka imene anali nayo anamuzoti azipita koma iye anakana kuti sangapite tachokera limodzi kuno ku nyumba ku Bangwe. Anamuzoti apolisi aja anamukalipira kwambiri kenako atitenga zoti niyo tikakusiyani kuselo ndipo muzatuluka lachinayi. Ndiye anatitenga titafika pa gate ku polisi ku Limbi anamuitana wa polisi wina amamutchula kuti wabwera mpaka anazo kuti atenge namene mpite nawo pasi kuselo. Apolisi nawo anatisiya m'manja mwa amene akumutayo watitenga tapita kumusi kuselo. Itapita kumusi tinapezanso apolisi ena amene amalembera anthu amene akulowa mselo adatemba maina athu kenako akuti azimulowetsa mnyamata mselo wa polisi amene amamutchula kuti tayo ndi anamunazo msalowese kaye mselo amtenga mnyamatayo amukhazika pakampando osamulowetsa mselo kenako andiuzeni kuti ndimsatire. Ndamusatira ndapita mmwamba pamene amandifunsa zoti ine ndalama zingati ndamuzoti ndalama ndilibe ina iliyonse komano ngati ndalama ikufunika ndalama kuti ndituluke nditha kungoyimbira anthu akwathu anditumizira kapo ayi abweretsa anzoti ndisayimbira anthu akwathu fuka yokuti anthu akwathu zokuti atimanga sakuyenera kuti aziwe ende anthu akwathu sakuyenera kuti azaziwe otakhala zoti tatuluka. Then pamene manazoti kapena ngati kuliko kuti ndalama simufuna atumize ndingosiya foni faninaenda ndi foni yanga then ingosiya foni kuti mawa ndikamazatenga foniyo ndizasiye ndalama. Ndalama zoti ndalamayo isakakhayo chepera 20,000 then navomera kuti ndalamayo ndibweresa. Kenako ananena kuti ayi basi ndalama ndisabwerese koma ndinesikana ndizithandize ndekha. Then anazo ndizithandize ndekha munjira yotani akuti iweyo ukuyena utani uzithandize wekha nende kuti amene sindikumvesesa akuti iweyo ndisikana kuteko polisi unokoso kuti utuluka munjira yoteroyo ndidauza kuti ine sindikizwa chimene akutanthauza. Kenako anandigwira kukamba kumandigwira mabere ndinakuwa ananditchinga kukamwa ndikundimenya atanimenya namba kulira namba sokumalira mukuwa anazizora nangundigwira kunditchinga kukamwa ndikundigonesa pasi ndikundivula ndikundigwiririra. Mmene ankandigwirira ndimamva kupweteka ndinkalira kuti mukundipweteka kumalira kumakuwa napezera zokuti ananditchinga kukamwa wanimenya so anazoti ndikhale chete ndikangoyerekeza kukuwa so
asandipha ngeni nakhala chete kumanikalira kumakuwa napezera zokuti ananditchinga ukamwa wanimenyaso anizoti ndikhale chete ndikangoyerekeza kukuwaso andipha ngeni nakhala chete kumanikalira kumasinikalira mukuwa kenako atamaliza ananiuza zokuti ndivale navala kenako aniuza zokuti ndipite kumusi kuselo akayimbira apolisi ena kuti ine ndi nzangayo tituluke nthawi yomweyo sikuyenaso kuti tikhale kuselo mmenemo mnali mapasti 10 ya usiku tapeza kuti ndinapita kuselo kumusi anayimba foni ya amene anatitenga apolisi wamati ndapeza kuti anayimba kuisa ntchito foni yake imangodula ndanatenga foni ya nzangayo wangongolera mmayinsi wayimbira namayankha zokuti iweyo anthu okwenera watuluse kumakhale mma 3 ndanalongosoya kuti anthu akuti ine ndalama 5000 chifukwa nzangayo ndalama 5000 ndine ndatuluse ndanazo kuti watuluse koma ngati ukuwatulusa watuluse mma 3 ndanazo kuti okay chabwino ndanamuzaso apolisi wina amene anakhala malemba mayina akuti abasa anthu ati ndikuwatulusa ndi apolisi anamuzolusa atuluse nthawi inoyo chifukwa pano pasangathe kuyenda mtawuni mundana amaskini ndiye anakakamira anamutulusa nyamalayo nthawi imenenso nzokuti anatamika mselo anamtulusa ano ndikuzakhalaso panoyo anankhazika nthawi yoyamba ija kenakonso yekha wasintha maganizo wamubwezesaso mselo kenako andiuze kuti tiyo ndolondoleso ndene ndinamulondola tafikaso anamufika kunditchinga kukamwa ndikundigonesa pasi ndikundigwiriraso kachikena kenako anazamvano kuti pasipa pakubwera munthu chifukwa zinatengano nthawi yayitali ndi apolisi anayipasa madabo kuti mina anthu kumwamba mwakutani ndanayamba ngati kusatira ndapolisi jananditenga ndikundibisa ku korido ndikusesereka pasi ndikukakumana nzakeyo kenako ndikubwereraso ndikunditenga ndikukandiyimisa paselopo nzakeyo anapita kachipinda kena kukagona wapolisi amene andigwirira wina yati akagona anatenga madzi mpero ya blue ndi kapuso ya blue wandoyesaso mukachipinda kena wanuzoti ndisambe ndekunayi kukuzizira ndanazo kuti ine sintani sindisamba anuzazo kuti iwende utani iwende usamba wapezero watenga foni wapanga tochi kumandiunika watenga mazo amba kumandithira ndene ndimafaso ndizikuwanza zoduka kuwaso ndende utani ndikuphera nomo muno ndena pezero wamba kundithira mazi aja kenako wapezero ndani wandisukusulisa ndasamba kenako ndatuluka maziwo komano sinapo puti nthawi imene mmapita ukamutulusa nzangayo nnatenga kafoni ndikumazijambula mmiyendo ka video kamaonesa kuti maziwo mmiyende umo anali modi kupanso nthawi imene ankandigwirirayo nnazatenga foni ndikumapanga rekodi zonse zimene akuyankhula anaziona anazoti kuti iwe ufuna undiyaluse wazidilita wanimenya kenako ono ndigwirira kachiwiri anatenga foni yanga ndikuyika pa window ndimuzoti foni usatani usatenge ndipo usatani usapangeso rekodi china chilichonse nthawi imene nkazijambula mmapazi mkuta ukamutulusa nzangayo muselo atamutulusa apezoti nimene ma 12 anakakamiraso ifeso kuti tulusa ananazo kuti atiperekeza anatitulusa ndikutiperekeza kuzatisiya pa khoti ya pamidima pa roundabout amati penepo lipeza cruiser ya polisi ititenge katisiye kunyumba nazoti cruiser ija sitinaipezepo kenako tinabweraso naye limozi kenako anuzoti anatisiya pa ilovo pa stage kuti tizidika mmaminibus mmene ma 12 ndiyembe watisiya kunyamuka kumapita ndeni zanga naona kuti kunjako sitingakwanisi kukhala penepo panali malo opya tagwizana kuti tikakhale koyandikira apolisi pompo kuti chinayekeneka kuti chatichitikira anthu akupolisi atha kukaziwa mwachangu ndi tinayenda takakhala mphepete mwa mpanda wa polisi tinakhala penepo mpaka kunatichera kuti acha tinakakwera kumabwera ku nyumba takufika ku nyumba sinawoze china chilichonse ndagona kuti acha ma 8 nnanyamuka nnapita pa Bangwe police station nkumeneno ndinakakambano za nkhani anzoti nkhani iwena tikasume palimbi chifukwa nkhani yachitikira palimbi komanso wachitayo ndo apalimbi pamene amayimbira mabwana apalimbi anabwera atitenga nakakanisiya kuchipatala mpena anandiyeza china chilichonse aonadi kuti ndinagwiriridwa andiyezaso matenda osiyanasiyana anangondipasa mankhwala apepo kuti ndisatenge HIV yakuti zindoko za mmagazi ndi mabomu kauti mmagazi ndanatipasa mankhwala amenewo anandibalaso Jackson mpena natengano ripotiyo takasiyano ku polisi kulimbi kenako ayitanitsanso anzanga amene ndinali nawo siku limenelo alemba statement andinasiya manambala ya mayanga ndi yanga ndi azibale anga ena kuti chiyonse chimene chingachitike ndanini ndikuziwisani ndeni pamene mamvano kuti munthu watulusidwa koma sanatiziwise kuti munthu watulusidwa. Mwina uli ndi zaka zingati? Ndili ndi zaka 17 ndinakwanisa mu Juni. Uli pa skulu ngati uli pa skulu maphunzira kuti? Ndili pa skulu ndimaphunzira pa Pole first year.
Chabwino mai yako apa mandifotokoza unia kuti chichitikeni zimenezi sukudya sukutuluka ungokhala nyumba moyo wako uli motani chichitikeni zimenezi? Moyo wanga papa ndovuta kwambiri chifukwa ndikumakhala kwambiri muzimbika maso chifukwa chokuti cha dzina la talo iyeyo so munthu wakuti ndikuntchito kwauko amamutchula dikuti ndi anthu odala muzindikira kuti ndi imweyo chifukwa cha dzina lako komanso chifukwa kuti ndinamuloza. Munthu amene unamuloza ndi dzina lilo zimafanana zonse? Dzina lalo ndi lake limene amamwiranira kuntchito komanso kwambiri anapeza kuti nthawi imene anandiuza kuti ndaperekeze ndikaonetse malo amene achitikira zinthu panali botolo lakumbujalo amamwa ndi iyeyo nthawi imene usiku anapeza kuti atamwa analisiya pa windo pompo ndi anthu akuntchito wonso kukamba kwawo ananazo kuti munthu widi amamwa dikumbuja deile akabwera kunoko chimene chokumwa chake chimene amamwa ndikumbuja imweyo. Zakumbuja ziwe unazifotokozasa? Ndinafotokoza na alongosolera ndi kuti botolo liso amamwa naye ndani anali munthu imweyo amamwa kumbuja atamaliza botolo analisiya pompa. Chabwino ndi wafotokoza unena kuti wapolisi amene anakuuza unena kuti usambe chifukwa chani amafuna kuti usambe? Anandiuza kuti ndisambe chifukwa chokuti ndinataya magazi ambiri chifukwa chokuti ndisanagonanepo ndi mamuna ndani napeza kuti ndinataya magazi kwambiri ndani zoti ndisambe njoyinga chokuti anthu mwina nzake amene anasala pasiyo asazindikire chifukwa chokuti pochoka umeneko pasipo ndinachoka ndili bwinobwino ndinalibe magazi komano pobwerera mono ndi pamene ndinali ndi magazi ochuluka kwambiri napeza kuti ananditenga ndikumandithira madzi kuti ndisambe njoyinga chokuti nzakeyo komanso anthu ena asazindikire komanso amafuna afufute umboni umene unalipo kwambiri. Ine ndikuopa kuti ndiphedwa chifukwa chokuti olo nthawi imene ndinkapita ku polisi kukasuma ndinalibe ndi mantha komano ndinazilimbisa mtima ndikukasuma pa nthawi inanso imene ndinkapita ku polisi kulimbiyo ndimakhalabe ndi mantha komano nditamva zoti munthuyo ali mchitokosi ndinakhala ndalimbikisika ndimene ndimalimbano mtima ndikumapitano kulimbi polisi kumakayendesaso mlandu ni makolo anga nde ndinaonabe kuti nthawi imeneyo bwebola ndinayoterezeka koma panopa munthuyo akuti amutulutsa nde moyo wanga sanamwe pachiopsezo ndikumakanikaso kutuluka chifukwa ndikumaopa kwambiri fani mmene anayankhulira anandopseza kwambiri ananena kuti ndikazangoti ndaulula azandipha ndapadi munthuyo ali kunjano panopa ndzachiziwika takwaza kuti akundisaka chifukwa kuti ndaulula athadi kundipha nde ndikumaopa ndimankhala mnyumba. Nthawi imene ankandigwirirayo anandigwira pakhosi kuti nthakungokugwira kungokutere iweyo ndikutani ndikukupha komano kumbali yokuti atakhaza kuti ndaulula ndesanalongosole kuti kupha kwake atha kundipha munjira yotani. Pamene makuwa anakugwira pakhosi? Anandigwira pakhosi anandichingaso kukamo ndinabanika kwambifa pakhosi pani makanika kuti ndimeze malovu ankhaiso kuti mpoya utuluke bwinobwino kukamwanso chimozimozi. Mwina kunatenga nthoto bwanji atakutseka pakamwa komanso kugwira pakhosi? Mmenepo anazandisiya pakhosipo ndikundichinga pakamwa mpaka monse amandigwirira atandichinga pakamwa anandisiya nthawi imene anamaliza kundigwirirayo papande kuti mwina ngati ndingazakhaiso nimpata kuti ndikuzapita ku sukulu ndikuti ndi Januwali komanso Januwali zizatengera ngati kuti zinthu nkhani izakhaize kuti alondolezedwa bwinobwino komanso ine ndizatengera mmene ndikumvera Januwali kuti mthupi mwanga panopa zinthu zili bwinobwino kuyenda ano ndikwanisano kumapita ku sukulu mayendedwe panopa ndovuta kwambiri chifukwa ndikangoyenda ndikumamva ululu komanso kutuluka ndimene ndanena mujolisi ningatuluke wani moyo wanga uli pachiopsezo anandiopseza kuti andipha. Ku sukulu umaphunzira kuti? Ndinaphunzira pa polytechnic ku Blantyre ndi first year. Chabwino ndeno mwina kugwiridwa kumeneko kukhudza bwanji moyo wako tsiku ndi tsiku? Moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kuna mchilungamo moyo sukuyenda bwino chifukwa ndimaganiza kuti bwaso ndingozipha kumene chifukwa ola anthu kuti azindiona anthu ambiri azindiseka chani nde moyo wake be kumakhala ovuta sinangaso koma kwambiri moyo wandekha ongokhala ndekha chifukwa chani kumaganiza mpaka na podzipha kwambiri ndikumakhala ndikuchita manyazi. Mwina ungakondepera chitika chani kuti moyo wako utetezeke komanso kuti ukhale usangalala? Ine kwambiri chimene ndingakonde ndichokuti munthuyo wa polisi ni munthu otamaziwa malamulo akanalandira chilango kwambiri kuposa munthu ina aliyese kuti anzake ena asatengerepo phunziro chifukwa iwo sonda anthu amene azititeteza koma malo motiteteza akupezeka zokuti akumatigwiririrazo. Kumbali yodziphayi ungakondepera chitika chani kunena kuti maganizo amene wawa akuchokere? Ine kwambiri chimene ndingakonde chitachitika ndi kuti boma komanso mabungwe atalowererapo pa nkhani chifukwa munthuyo adanenesa kuti andipha ndiye panopa amutulutsaso mchitokosi ndizachiziwike zoti atha kundiphadi nene ndikanakonda akanabwereranso mchitokosi komanso boma lilowererepo kuti iye fa ine maganizo ozipha akumandibwerera chifukwa chokuti ananenazo kuti andipha ndiye ine maganizo akumandibwerera chifukwa chokuti ndikumaona kuti iye asanandiphe
asandiphe bora kuti bwino kuti ndingozipha ndekha chifukwa choti mwina iye kundipha kwake kutha kuzakhala kundipha kwake kwankhaza. ndiwe okondwa ndi mmene nkhani imene ikuyendera chitikeni zimenezi? Ine sanami sindilokondwa malinga ndi mmene nkhani ikuyendera chifukwa apolisi ananena zokuti chilichonse chimene chachitike azindiuza kapena awauza anthu akwathu, komano munthu mpaka nawatulutsidwa mpaka tsiku la lero lisitinalandireko ina iliyonse kuti zidziwitsa kuti munthuyo watulutsidwa. Nde ine ndikuona ngati kuti penepo amagamula chigamulo choti atuluke pa beloyo. ndipo Zilipati inafunanso kuyankhula ndi mayi ake a mwanayo amene sanakwanitse kufotokoza zambiri kamba kuti amangolira. Ine ndine mayi ake a mwanayo timakhala kuno kubangwe. Zinachitikadi zinthu zimezizi anatipeza auchoka kunetu flare anandipeza sanathe kundilongosolera panangopita mwina 30 minutes imene ikaendera foni yochokera ku polisi ya Bangwe kundiuza kuti mubwere kuno kuli mwana wanu. Ndinathamanga kufika kumene kuja imene makamva ishonera kuti anatongosola ndaka ku Bangwe kumene zimene mwananga anakadandaula kumene koko ku chipatala cha Queens. Anatithandiza kumujamba kuti mwana wacho anafulala anamupweteka mkati ndicho choti chikundipweteka kwambiri kukhala kholo mwana ndafutika naye ndivalera ndekha mwana ndine mayi koma ndine wachichepere mwana ndalera ndekha amuphera tsogolo ipinde panopo mmene akukhalira moyo wake akukhala moyo osasangalala atisokonezera mwana chonde ndikupempha kumene mulino amene mukutimva mundithandize ndine munthu wachichepere zika ndife amasiye tikusowa kuti tipanga bwanji kuipa kwake sonkondanzathuwo ali ndi kuthekera ali ndi abale ali ndi maloya ali ndi ndani ambiri oti angathe kuwathandiza padoka silingakwanitse tithandizeni. Chabwino ndine mwina afotokozapo mwana ameneyo andikuzanira kuti nkhani imene ikulowa mkhoti ni osadziwa ayi zimene zikuyenda bwanji kwenikweni. So ndi chinyengo chimene chalowapo 5 am tinasiyana ndi apolisi yakulimba tatuza kuti china chilichonse zitimanga update makontakti tinasiya mukafunika tikuwuzani kama kalowa mkhoti tikuwuzani tinangodabwa unati mwanthu aja alowa mkhoti ndi munthu champatsa belo nkhani zizi munthu belo samangopereka kunena kuti ayi basi belo nyamukani muzipita mukakhale ku nyumba ndinu mfulu kwa nthawi iyi muzingoyendera belo sizimayenera kutero zikuoneka kuti chinyengo chalowapo palowa chinyengo wambite mtima kundipweteka faine chinyengo sindingachikwanitse ndilibe kutheke oti nandiso ndikapeze munthu oti ndimpase ndalama zotilibe tilangabwaji kulondoza kuti nkhani ikupita ku khoti niyo ngati mayi yake a mwana musakudziwa kana kalikoti titi ndadziwa china chilichonse. Wandiuza kunena kuti apolisi amene anamuopseza kapena kuti anamuuza kunena kuti akaulula amupha nkhani imene ngati mayi yake wapolisi amene padakali panopo amutulutsa kuti pa belo simadziwa kuti watulutsidwa ende anamuuza mwanayi kunena kuti akaulula amupha pamene pamupaona bwanji tewo ndipapafuti apafupi kwambiri kuphedwa ndipo ndikuzoti mwananga yaphedwa ndipo ndikuzoti aphedwani apeza njira amuphe faiyeyo ndolakataolo wangoyenda kunyamuka kapita kusika uyo nimufuna kuzoti mwanayi akukhala mbangwe muno atakumaniza ane ndikumpangwa chipongo china chilichonse amupha ndipo ndi apa ndikuyembekezera mtembo aphedwa. Ine ndinayesesa mwana kuphunzitsa kuyambira Nazareth primary secondary kufika ku college kumene akupanga yetu kosi yake kuti mwina mwake naneso nyazandigwire mkono patsogolo pano koma apaza alephereka ndikuona kuti basi tsogolo palibepo ndimapanga business ndalama yanga yatha chifukwa choyenda kupinyamuka pano kupita ku Queens nyamuka pano kupita ku fako apolisi sonso ndinapitira dzulo ndakozoti mwandira kwira nkhani imaena kuti niyo munthu uzo noti tukalowa naye mkhoti inenso ndipite ndikakhale koma adakani ngani kundifikira komwe ndauza zona ndapita kulimbi wamo kozoti mwandira kwira. Ndipo akugwekera mwanayu ataona kunena kuti chilungamo pa nkhanichi kuchedwa anapanga chiganizo chopita ku polisi ya Limbi kukafunsa kumeneko kunena kuti nkhani ya dzukulu wawo ili pati. Ichodabwisa kwambiri akuti atafika kumeneko amangomva manong'onong'o kunena kuti nkhani ya apolisi amene anagwirira mwana ku Bangwe ikulowa mkhoti tsiku limenelo limene linali lachinayi sabata yatha. Ine ndinagogo akamwanayo ndimakhala ku Bangwe township lachinayi ndinanyamuka kupita ku Limbi polisi kuti ndikafufuze za nkhani ya mdzukulu wanga. Nditafika pamene kapene ndimamva kunena kuti wa polisi amene anagwirira mdzukulu wanga akupita naye ku khoti zinandipweteka mtima mwangamo ifa ndinambeza kuti nkhani tidzendera limodzi. Ndinanyamuka kupita ku khoti kuja nditafika napeza azimayi awiri atakhala pampando nafunsa kuti tato nkhoti ndiiti ananilisa kudziwa nakalowa mkati ndikufunsa kuti ndipompano ndinanyamukanso kakhamwe panali azimayiwo anandifunsa mwabwerera chani kuno nangu yankha kuti ndabwerera nkhani ya mdzukulu wanga mwachisomo cha Mulungu sanapitirize kundifunsa nkhani imene ndabwerera mdzukulu wangayo atangokhala pene pachapo pamene amayamba kuyankhula zawo mbale wathulera kutani akutuluka basi magistrate atani takambirana naye ndiwatsa palibe vuto nesi pamene papa ifati mbale wakayeyu ali ku MTF winaso ndi apolisi enaso namafunsaso ku polisi nde atuluka takambirana zonse zimene ndi anadza kucholanso nkhani ya prosecutor sonkhani makuizotilera kutani akutuluka zinandipweteka pezoti ine ndine ndekha ndine mayi wamasiye zinandipweteka mwachisomo cha Mulungu namona apolisi wina wake
namuthamangira kumufunsa kuti ineyo mukundiona nga ndinopusa koma sinopusa yayi zimene zachitika zomutenga munthu amene wagwirira mdzukulu wanga kupita naye ku khoti inosanduza sikundipweteka kapene ndakhalapo pakuyankhulidwa mawu akutakuti sonzoti ine olonkhani ikuyenda palibepo tingotaya nthawi yathu mdzukulu wanga tsiku latani laphwanyidwa munthu janakwanitsa kubwerera wapolisi uja kukamuza amene ali prosecutor kuti panjapa ndapeza nkhani yakuti wapolisi uja anabwera kudzanditenga kona ane prosecutor ja ndipo sindinabise namuzoti ineyo ngaita kumva ndi makhulu anga ausati amene akuita kuuzidwa kunotati amene wagwirira mdzukulu wanga lero kutani akutulutsidwa iwo zonse akonzaka ali ndi anthu andalama prosecutor anandiyankha kuti mayi musadere nkhawa ine sinabwere nokudzamutulutsa amene ndabwera kudzapempha kuti andipatse 7 days kuti kufufuza nkhanizi chifukwa kuti timpatse belo akuza kukasokoneza chani kukasokoneza mlandu sipanathezo tumitsi pena mati a minute pena mati tendikawene ku khoti nakwatitsa kuwalwa mu khoti anzathu peza kuti ali ndi awo abacking ambiri atabweretsa lo yawo wapolisi ndakana natani anayikana prosecutor anayesetsa kuyakamba na kuti ine ndikufuna kuti amene ndimusunge 7 days koma magistrate ananena kuti beza amene ndinzika ndipo wakhala kuchigumula kwa zaka zokwanira 6 nzika ya malawi muno ndenkhani timekaye tinapita panja osathaso 5 minutes tikuona kuti ati tilowe titalowa ndinakhumudwa sipanatheso 3 minutes kungwerenga statement ati basi ndifulu koma sangwira sonchito pa polisi pompano amene ayinonda chani ayinalandira belo ndinagwetsa nsonzi kuganiza kuti komanso umasiye ndi umphawiwo dziko lidi limakomera anthu amene ali ndi ndalama koma ife panda ndalama afe ndiye tiliti pa mavuto ndipo zinatheka ndikunena pano zinatheka wapolisiyo ndi mfulu koma ife chauchezo zathu chimene chilipo chochifukwa polisi amene ankamugwirira mdzukulu wangayo anamuzoti nkhani nkangoimbo tiwayitulutsa ndidzakupha ndipo ife panopa tikuyembeza tsiku lonse tidzalandira maliro chifukwa mwanayo patalike pafupike mwina chadzati dzamutuma kunsika adzakumana naye chiyambireni cha nkhani imeneyi pa 13 pamene ina galvi yaululika anangonena kuti china chilichonse imene chidzichitika tidzikuyimbirani koma kuyambira tsiku imene lero mpaka nafikira dzana tsiku imene ndinangoganiza kuti ndingopita ndikafufuze za nkhanizo sanatimbire pa foni ndiye nditafika kumene kujaku nangova anthu malumbazi amanota nkhani ya mwana wa polisi anagwirira chatu nkhani yake ikalwa mkhoti leroli ntamva zimene zonso namba kufufuza ndikupeza kuti khoti yacha kuti kupita ku Padaton court then ndinafunsira khoti ifoti simatani sinimaidziwa ntafunsira mpaina amati kuti khoti yacha ndikuti ndikuno kwine nakhala pansi kuyembekeza kuti mlandu utani kuyambike kutanthauza kuti azonga khale mulali mmenemo inu yonso ngati kholo la mwana gogo wake mwana sanapatsenso ni mpata kuti muyankhulemo mkhotimo sana ndipatse mpata kuti amene ndingayankhule koma anangopatsa mpata loya wa munthuyo ndi munthuyo kumfunsa kuti mlandu ukuvomera kapena ukana iye ndana ukana pamene ndo aloya ndi magistrate ndi prosecutor amene anatenga mbali yawo yoti no amutulutse munthu kutanthauza kuti niyo kumbali yani ya udani taula kunalibe munthu mmodzi amene amakuyimirani panalibe lo munthu mmodzi ndiponso inenso ndangopitako ndekha monga ngati kuti zikundikhudza kwambiri zikundikhudza ndangopita kuti ndikafufuze ndipeza kuti ndinapezerera zimenezozo chakandikupempha aboma plus akazi a president athu andithandize ine mayi wamasiye khanzono kuti mmene amutulutsamo sandiphera mdzukulu wangayu aboma mutengepo mbali pamenepo nditapita ku polisi ya Limbi kuti ndikamve ndemanga yawo pa nkhaniyi mkulu wa polisi pa polisiyi anandifotokozera kunena kuti nkhaniyi ndikuyenera kuyankhulana ndi neneri wawo wa Limbi polisi a Wisdom Mushane nditakumana ndi Mushane anandifotokozera kunena kuti nkhaniyi sangayankhulepo iwowo koma ndikuyenera kuyankhulana ndi amene amayankhulira apolisi mchigawo chakumwera atikamba kunena kuti nkhaniyi ayisiya m'manja mwawo nditatero ndinapitanso ku maofesi apolisi amene amayankhulira mchigawo chakumwera nditafika kumeneko ndinakumana ndi wachiwiri wa apolisi amene amayankhulira mchigawo chakumwera amene anafotokoza kunena kuti sangayankhulepo kanthu pa nkhaniyi atikamba kunena kuti sakudziwa chilichonse chokhudzana ndi nkhaniyi ngati muli ndi nkhani imene mufuna kuti mugone nomvera mpulogalamu imeneyi mukhoza kuyimba foni pa nambala iyi 0821 808 650 munali ndine Ellen kabisa madzulo opambana like share Malawian Cameras. Right.